Nabi ka lheueh neupeugah, "Apabila idza aradta ayanzura ila ahlil jannah wa hum fid dunya." Kalau kamu ingin melihat manusia-manusia yang sudah Allah Ta'ala calonkan menjadi penghuni syurga, sedangkan mereka masih berada dalam dunia, adakah kamu kepingin mengenali wajah-wajah manusia yang mereka sudah dipastikan berada dalam syurga, padahal mereka masih berada dalam dunia? Geujaweueb lé sahabat, "Peureulée, ya Rasulullah. Neucit peuturi bak kamoe, nyang teuh ureuëng nyang gobnyan mantong dalam dunia, tapi nan gobnyan ka dalam syurga. Gobnyan adalah manusia yang ditunggui oleh nikmat-nikmat syurga. Nyang teuh ureuëng nyan, ya Rasulullah?" Nabi neujaweueb, "Undur ila man ta'allam." Lihatlah kepada wajah-wajah para penuntut ilmu agama. Nyan keuh nyan calon-calon asoe syeuruga, Teungku. Nyoe tanyoe ka ureuëng jak beuet mandum nyoe keuh. Droeneuh ureuëng beuet, aneuëk neuh ureuëng beuet, agam ureuëng beuet, yai inong ureuëng beuet, lakoe ureuëng beuet, mandum beuet. Neuci meungieng-ngieng, na hi peunduduek syeuruga. Nabi ka lheueh neupeugah, "Meunyoe gata taneuk turi soe asoe syeuruga, jak kalon muka awak jak beuet." Nyan meunyoe sabe keudroe-droe roh takheun, nyan kupée lam syeuruga. Han tapeucaya. Han hi. Hi hana hi, Nabi ka lheueh geupeuturi. Man nyang seubalik jih, nyang teuk, karena dua macam ku, na donya, na akhirat, na syeuruga, na neuraka, na saboh keulompok treuk, inoe lam donya tinggai, tapi nan ka bak pintoe neuraka jahanam. Idéh ka geutuléh nan, ka lheueh geupinah, ka lheueh geupinah putra nan, ka lheueh peugét pengurusan KK. Man gohlom iteken. Mantong KK gantung. Gohlom geuseudia, gohlom trok bak teumpat tinggal nyang seubeunarnya. Meunyoe ureuëng nyang geutanda lé Rasulullah nyang geupeugah lé Allah, calon asoe syeuruga ureuëng nyang tekun deungon beulajar ilmu agama. Walaupun geutanyoe ureuëng jak bak majeulis taklim, tapi teutap peutheun droe teuh. Seubaliknya Nabi neupeugah, "Min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, fastaghilu bi amalid dunya mahdha, au istighaluhu bi amali bi ma la ya'ni." Kalau Allah sudah tidak sayang lagi kepada seorang hamba, nyan keuh bèk kalon-kalon teugop, kalon ata droe. Sejauh mana kasih sayang Allah Ta'ala kepada geutanyoe? Peue geutanyoe nyoe mantong roh dalam kawan ureuëng nyang geusayang lé Allah, ataupun geutanyoe nyoe ka roh ureuëng nyang ka geupeulikot dalam rahmat Allah? Na alamat teungku lam donya nyoe. Sabab tinggai nyoe lam donya, peue tugaih tanyoe lam donya? Bri alamat terhadap kehidupan geutanyoe. Bri alamat kepada keluarga geutanyoe. Nabi neupeugah, meunyoe Allah hana lé sayang geuh kepada sidroe hamba, baik hamba nyan inong ataupun agam, baik hamba nyan muda ataupun tuha, na cara droe geuh Allah Ta'ala untuk geupeuturi bak malaikat geuh. Pakon geujak peuturi bak malaikat? Malek mawöt geuseutôt geutanyoe. Mungkar Nangkir geupreh geutanyoe, Rakib Atid geutuléh geutanyoe, Malik Zabaniyah geupreh geutanyoe, Malik Ridwan geupreh geutanyoe. Kiban bèk geuteumanyong. Nyai Malek Mawöt teuka geutanyoe, geutanyoe Allah. Ya Allah, nyai jih pat idéh. Maksud gata peue? Kon kiban hi, nyai jih peue Islam peue kon. Keupeue ka tanyong-tanyong, ngat kutu'oh cok. Peugah lé Allah Ta'ala, ka kalon mantong intan nyoe. Batén jih urusan lôn, idroe ka kalon nyang lahé. Gét, ya Allah. I Mungkar Nangkir geupreh idéh bak lampôh jeurat. Ya Allah, nyoe na jamé, nyan kiban kuhadapi. Maksud jih, meuiman peue kon, keupeue meunan ka tanyong, ngat kutu'oh teurimong. Peugah lé Allah Ta'ala, meunyoe nyan ka tanyong, ci kalon udeb jih, masalah batén jih urusan lôn, keuputosan na bak lôn. Óh lheueh nyan, lé Mungkar Nangkir pih geutanyong, "Ya Allah, nyoe jih pakiban?" Rakib Atid geutanyong soe, Mungkar Nangkir geutanyong soe, i Malik Zabaniyah nyang jaga nuraka juga geutanyong, "Ya Allah, nyoe jih reman hana meu'oh nyang lôn ngat kupupaih apui jatah jih." I Malik Ridwan juga geutanyong, "Ya Allah, si hamba nyan nyoe jih nyang kiban?" Keupeue tatanyong-tanyong? Ngat lôn persiapkan nikmat yang ingin droeneuh berikan kepada hamba nyan. Nyang keujeuet Allah Ta'ala geuyue jaweueb bak Nabi Muhammad karena melalui syariat. Min alamati i'radillahi ta'ala, di antara alamat Allah Ta'ala hana geutueng lé sidroe hamba dalam dunia. Kiban makna hana geutueng? Manusia itu sudah tidak ada lagi dalam ridha Allah. Pat taturi tanyoe hana lé dalam ridha Allah? Allah geuyue jaweueb bak Nabi Muhammad, "Muhammad, meunyoe itanyong bak gata pat tanda lôn hana mé galak, hana galak lôn lé keu hamba nyan, jaweueb, 'Fasytighaluhu bi amalid dunya mahdhah.' Akan Aku biarkan itu hamba berada dalam dunia, cuman dia sibuk mengumpulkan dunia semata-mata. Dia lalai dengan permainan dunia yang dapat menyengsarakan dirinya nanti pada hari kiamat. Istighaluhu bima la ya'ni, akan Aku biarkan dia berada dalam dunia sampai dengan hari kematiannya, akan Aku berikan jatahnya. Jatah peue, ya Allah? Istighaluhu bima la ya'ni, Aku biarkan dia berada dalam perbuatan yang tidak ada berkepentingan untuk agamaku mulai hari ini sampai dengan hari kiamat kelak." Nyan jawaban geujok lé Rasulullah. Nyang malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Berarti geutanyoe ingin membicarakan kembali apa yang pernah Allah Taala lahirkan melalui perjuangan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka lahé, na sabab ngu. Meunyoe hana sabab, Allah Taala hana geupeulahé. Peue teuma hikmah daripada kelahiran Nabi Muhammad? Allah ingin menyempurnakan Islam yang telah diperjuangkan oleh rasul-rasul sebelumnya. 313 droe leubeh Allah ka lheueh geuutus rasul. Peusikati 204.124.000 droe dalam jumlah hitungan yang sahih. Nabi-nabi nyang ka lheueh geubri lé Allah Taala dalam dunia nyoe, apa tugas mereka? Tugas mereka menyempurnakan perintah Allah, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Masuk dirimu dalam Islam dan sempurnakan Islam orang lain. Nyan tugaih. Jadi, Nabi Muhammad ka lheueh geujaweueb, "Geutanyoe malam nyoe tadeungoe keudroe teuh. Neupatéh ngon hana neupatéh, lôn hana masalah. Tugaih lôn teungku ka lheueh lôn peugah. Lôn nyoe neuhôi lé ureuëng droeneuh, neuyue jak keunoe, neuyue tabligh. Muballigh neuboh nan lôn, artinya orang yang menyampaikan. Percaya dan tidak, lôn hana hak untuk paksa. Jangankan lôn manusia biasa yang hana muphom dengan ketentuan yang sebenarnya, karena geutanyoe nyoe hana kacap dengan masalah, cuman lé geutanyoe tadeungoe, tagurée peugah, nyoe tamepeugah-peugah, tameutulông-tulông, tamepariksa-pariksa, pat nyang paih inan tacok, nyang hana paih tacibeuet lom, sama, santeut pangkat teumalam nyoe. Keubeutulan lôn duek inoe, droeneuh duek inan. Pakon? Karena lôn jamé. Tapi meunyoe 'et malam singoh, malam lusa mantong ku inoe, nyoe bék kuat tanyong ho kurusi nyoe. Nyoe malam nyoe neutem peuduek inoe kan, karena malam nyoe trok. Tapi meunyoe mantong singoh beungoh inoe, singoh beungoh mantong wék-wék inoe, bék tapeugah sibeuleueh kan. 'Et cit uroe singoh mantong na lôn inoe lam kawan droeneuh, nyan ka mulai uroe maséng-maséng. Lagée ureuëng tuha peugah, ha, seuring tajak geuleueng situek, jareueng taduek geubi tika. Nyoe karena keumuliaan droeneuh neupeumulia jamé. Keubeutulan malam nyoe, lôn nyoe jamé ureuëng droeneuh, neupeuduek lah lôn inoe, dah na lôn lakée. Ka hana kupeugah bak panitia, nyoe hana kurusi, hana kujak. Hana lôn tanyong pih pat kurusi, hana lôn ngieng pih pat, man ka geupeuduek, han kuduek, hana meu'oh ngon panitia, teuntang hana lagak kurusi droeneuh. Ka meunan. Artinya tameujeuet-jeuet, keubeutulan sagai lôn duek inoe. Teutapi nyang hakikat tanyoe santeun, droeneuh mita ridha Allah, lôn mita ridha Allah. I droeneuh teungoh neupeuglah droeneuh deungon Allah, bék beurmasalah, i lôn pih lagée nyan syedara meutuwah. Maka inoe tacingieng, tanyoe pribadi lé. Nan geutanyoe peue mantong bak syeuruga ataupun hana lé? Man pakon meunan? Pakon na nan geutanyoe bak syeuruga ataupun hana lé? Nabi geujaweueb, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Ateueh nama manusia nyang lahé u dunia, inong dan agam ma beurangkasoe, yah beurangkari. Ateueh nama manusia lahé u dunia, uroe lahé phon Allah neubri peungakuan. "Yuladu alal fitratil Islam," kamu datang tanpa dosa. Meunyoe mantong manyak-manyak teuh reutak-reutak awak nyoe bunoe inoe, nyoe gohlom na dosa. Nyoe mantong lagak-lagak dah. Mantong bereh-bereh dah. Hana cacat lom. Meunyoe lagée geutanyoe 18 goe ipok lé bui. Pat bereh teuh lom. Pat nyang tadong meunajih teuh. Tapi hana geuthée.